Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. Ceng yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun mbuo aengx duqv buangh doic yiem naaiv dienx taaih. Tov zorqv yie yietc zungv mienh muoz-doic hnamv jienv yietc zungv mienh muoz dauh dauh yiem longx nyei. Yie ganh se yiem longx nyei oc. Mbuo lomh nzoih laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en beu ziux goux jienv mbuo. Hnamv nyei mienh muoz, yiem naaiv zaang mbuo lomh nzoih hoqc gorngv taux oix zuqc liuc leiz ziangx zuov Ziouv aengx daaih. Ging-Sou yiem Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa da'5 zaang, yiem da'1 yiemc mingh taux 11 yiemc. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa da'1 zaang, yiem da'1 mingh taux 11 yiemc. Naaiv norm ziangh hoc tov meih koi Ziouv nyei waac cuotv daaih, lomh nzoih zimh mangc yaac muangx jienv Ziouv nyei waac mingh oc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Zuangx gorx-youz aac, gorngv taux naaiv deix sic, haaix norm ziangh hoc, haaix norm nyutc zeiv oix cuotv, maiv zuqc fiev mbuox meih mbuo. Weic zuqc meih mbuo mengh mengh nyei hiuv duqv Ziouv daaih nyei hnoi oix taux hnangv janx-zaqc lungh muonz zanc daaih wuov nor. Zuangx mienh gorngv, Taaih-baengh aqv loh, maiv zuqc gamh nziex aqv. Wuov zanc ninh mbuo ziouc liemh zeih zuqc mietc, hnangv m'sieqv dorn liemh zeih zuqc mun gu'nguaaz nor, maiv haih biaux duqv ndutv. Gorx-youz aac, meih mbuo maiv zeiz yiem hmuangx gu'nyuoz. Hnangv naaic, wuov norm hnoi maiv horpc zuqc taux hnangv janx-zaqc daaih nor. Meih mbuo yietc zungv zoux yiem njang nyei mienh, yaac guei lungh hnoi zanc. Mbuo maiv zeiz guei lungh muonz zanc fai zoux yiem hmuangx nyei mienh. Hnangv naaiv, mbuo maiv dungx hnangv nyiec nyei mienh m'njormh, oix zuqc ging jienv hnyouv gunv jienv ganh, weic zuqc bueix m'njormh nyei mienh se lungh muonz zanc m'njormh, diuv nquin nyei mienh lungh muonz zanc nquin. Mv baac mbuo guei lungh hnoi zanc ziouc oix zuqc gunv duqv ganh. Oix zuqc longc sienx Yesu nyei hnyouv caux hnamv mienh nyei hnyouv zoux hieh njapv buang jienv la'kuotv. Yaac oix zuqc maaih lamh hnamv oix duqv njoux weic zoux hieh muoc ndongx jienv. Tin-Hungh ginv mbuo daaih maiv zeiz weic oix bun mbuo zuqc dingc zuiz. Ninh oix bun mbuo kaux Ziouv Yesu Giduc duqv njoux. Giduc weic mbuo daic. Hnangv naaic, ninh aengx nangh daaih wuov zanc, maiv gunv mbuo ziangh jienv fai daic mingh, ninh oix bun mbuo caux ninh yiem. Weic naaiv, oix zuqc laanh tengx laanh zungx qaqv, laanh tengx laanh ceix jiez daaih, hnangv ih zanc meih mbuo zoux nyei nor. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh sienx nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuoqc maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Mbuo cuotv duqv haiz Ziouv nyei waac gorngv jienv jiez daaih. Naaiv se gorngv taux Ziouv Yesu aengx daaih da'nyeic nzunc. Ziouv oix daaih zipv dongh sienx kaux ninh nyei mienh, daaih mietc nzengc yietc zungv dongh baamh gen nyei nyungc-nyungc caux Ziouv doix-dekc. Ziouv oix daaih mietc nzengc yiem naaiv baamh gen nyei meih nyungc zienh, meih nyungc ziouv. Ging-Sou bun mbuo hiuv duqv gorngv, dongh Ziouv daaih nyei hnoi, yiem naaiv baamh gen oix maaih ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic. Ziouv gorngv, Yie oix yiem lungh yiem ndau zoux cuotv mbuoqc horngh nyei sic, maaih nziaamv, maaih douz, maaih douz-sioux don. Mba'hnoi oix hmuangx mingh, haaix yaac oix zuqc siqv hnangv nziaamv nor. Maiv daan mbuo naaic, Ziouv aengx gorngv yiem I^saa^yaa da'nyeic zaang gorngv, Nernh Jiex nyei Ziouv dingc norm hnoi weic bun yietc zungv zoux maux ceng ganh hlo, caux yietc zungv taaih ganh nyei mienh, ninh mbuo yietc zungv zuqc zatv njiec aiv. Zoux maux nyei mienh oix zuqc zatv njiec aiv, ceng hlo nyei mienh yaac oix zuqc baaic hmien. Taux wuov hnoi, kungx Ziouv ganh oix duqv mienh taaih, yietc zungv miuc-fangx yaac oix zuqc baaic nzengc. Ziouv jiex daaih zoux bun ndau dongz wuov zanc, mienh ziouc gamh nziex haic, ziouc biaux bieqc mbaengx-kuotv caux ndaauh-kuotv. Yiem Siang-Ngaengc Waac yaac fih hnangv nyei gorngv taux Ziouv daaih nyei hnoi. Wuov deix hnoi-nyieqc zeqc naanc yietv jiex liuz, mba'hnoi ziouc jieqv mingh, haaix yaac maiv ziux njang aqv. Zuangx haiz yiem wuov lungh oix ndortv njiec daaih, yiem lungh maaih qaqv nyei ga'naaiv zungv zuqc ndanc dongz. Wuov zanc yie, Baamh Mienh nyei Dorn, nyei ziangh hoc oix yiem wuov lungh cuotv daaih. Lungh ndiev maanc fingx nyei mienh ziouc bungx sing bungx qiex nyei nyiemv. Ninh mbuo duqv buatc yie, Baamh Mienh nyei Dorn, maaih qaqv caux domh njang-laangc yiem wuov mbuonx njiec daaih, maaih nzatc nyei qiex mbui. Yie ziouc paaiv yie nyei fin-mienh mingh taux biei bung nziaaux, yiem naaiv bung lungh gorn mingh taux wuov bung lungh gorn, siou zunv yie ginv daaih nyei mienh. Wuov zanc maaih i laanh mienh yiem wuov ndeic zoux gong, oix zipv laanh mingh, guangc laanh yiem wuov. Maaih i dauh m'sieqv dorn morc maeqc, oix zipv dauh mingh, guangc dauh yiem wuov. Weic naaiv meih mbuo oix zuqc ging hnyouv mbungh jienv, weic zuqc meih mbuo maiv hiuv duqv meih mbuo nyei Ziouv haaix hnoi daaih. Ziouv nyei waac yiem Matv^taai Sou 24 zaang mengh mengh nyei gorngv hnangv naaic. Ziouv nyei waac ih hnoi yiem Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa da'yietv zaang da'yietv yiemc mingh taux 11 yiemc, njaaux taux yie ganh caux meih, Ziouv daaih nyei hnoi za'gengh faatv haic aqv. Heuc yie caux meih mbuo oix zuqc liuc leiz ziangx, oix zuqc ging jienv hnyouv zuov Ziouv. Maiv daan mbuoqc naaic, Ziouv nyei waac yaac fih hnangv nyei aengx njaaux taux yie caux meih, mbuo oix zuqc zoux haaix nyungc, dongh mbuo corc yiem jienv naaiv baamh gen, dongh ging jienv hnyouv zuov Ziouv nyei ziangh hoc. Yiem gorn mbuo duqv haiz Ziouv nyei waac doqc jienv jiex daaih se yiem Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa da'hmz zaang da'yietv mingh taux 11 yiemc. Naaiv se gorngv taux Ziouv Yesu aengx daaih nyei da'nyeic nzunc, daaih zipv dongh sienx kaux ninh nyei mienh, dongh duqv njoux nyei mienh, maiv gunv ziangh jienv fai daic mingh, Ziouv aengx bun nangh daaih, ziouc lormh nzoih duqv buangh Ziouv yiem wuov ndaamv-lungh, duqv Ziouv zipv mingh yiem wuov tin-dorngh njang-laangc guoqv. Ih hnoi nyei Ging-Sou, mbuo bun nqoi daaih zoux buo ginc juangc jienv fei fangv. Da'yietv ginc se gorngv taux Ziouv nyei hnoi oix taux hnangv janx-zaqc nor, maiv maaih haaix dauh haih hiuv duqv. Yiem da'yietv yiemc mingh taux da'faam yiemc. Da'nyeic ginc heuc mbuo oix zuqc fingv jiez daaih yaac ging jienv hnyouv zuov Ziouv. Yiem da'feix mingh taux da'betv yiemc. Da'faam ginc njoux en bun taux mbuo, liuz mbuo zuov jienv Ziouv nyei ziangh hoc, heuc mbuo oix zuqc laanh tengx laanh zungx qaqv. Yiem da'juov mingh taux 11 yiemc. Mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv mingh da'yietv ginc gorngv taux Ziouv daaih nyei hnoi hnangv janx-zaqc nor, maiv maaih haaix dauh haih hiuv duqv. Mienh muoz aac, Ziouv Yesu za'gengh aengx daaih zipv mbuo dongh sienx kaux ninh nyei mienh. Mv baac ninh daaih nyei ziangh hoc fai hnoi-nyieqc mbuo maiv maaih haaix dauh haih hiuv duqv. Ziouv heuc mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv yaac liuc leiz ziangx buangh Ziouv hnangv. Baulo gorngv mbuox Te^saa^lo^ni^gaa Zingh nyei jiu-baang, Ziouv daaih nyei hnoi, Ziouv daaih nyei ziangh hoc, maiv qiemx zuqc fiev bun ninh mbuo, weic zuqc Ziouv daaih nyei hnoi maiv maaih haaix dauh haih hiuv duqv. Ziouv Yesu ganh gorngv, dongh wuov norm hnoi, wuov norm ziangh hoc, maiv maaih haaix dauh haih hiuv. Liemh tin-dorngh nyei fin-mienh maiv hiuv, Dorn yaac maiv hiuv, kungx Zaangc Diex ganh hiuv hnangv. Noyaa nyei lungh ndiev hnangv haaix nor, yie, Baamh Mienh nyei Dorn, aengx daaih wuov zanc yaac oix zuqc hnangv wuov nor. Mbuo hiuv duqv Noyaa wuov gitv lungh ndiev nyei. Noyaa yaac binc gapv nzangv yaac binc zunh mbuox zuangx mienh gorngv, Tin-Hungh oix longc wuom imx naaiv norm lungh ndiev, yiemx mietc nzengc yietc zungv dongh maaih maengc nyei ga'naaiv. Mv baac zuangx mienh maiv maaih haaix dauh sienx Noyaa gorngv nyei waac. Taux mbiungc-suiv aav lamh yiemx nyei ziangh hoc, ninh mbuo corc nyanc orv, bung sieqv, gorngv auv, zoux cing-jaa, Zoux taux mbiungc-suiv yiem nyei ziangh hoc, yietc zungv zuangx mienh ziouc liemh zeih zuqc wuom guaatv yiem mietc nzengc, maiv maaih yietc dauh duqv cuotv maengc. Yiem ih jaax mbuo naaiv gitv lungh ndiev, dongh Njoux Ziouv aengx daaih nyei hnoi, yaac fih hnangv Noyaa wuov gitv lungh ndiev, maiv maaih haaix dauh hiuv duqv. Mv baac yiem ih jaax hnoi, maaih camv jaav leiz cuotv daaih, gaamv dingc ziangh hoc, dingc hnoi, dingc hnyangx gorngv Ziouv daaih, zoux bun camv mienh gan dorngc yaac sienx dorngc. Yiem 1933, maaih dauh fin-saeng nyei mbuox heuc William Miller. Ninh dingc hnyangx gorngv Ziouv daaih. Ninh dingc hnyangx gorngv Ziouv daaih se yiem 1841. Mv baac taux wuov hnyangx jiex liuz, mv buatc Ziouv daaih. Liuz ninh aengx gorngv Ziouv daaih nyei hnoi aengx suiv jiex mingh yiem hnoi 18 feix hlaax 1844. Mv baac taux wuov norm hnoi yaac maiv buatc Ziouv daaih. Zoux bun jiu-baang mienh sienx gorngv laaic dauh fin-saeng gorngv nyei waac se zien. Zoux bun ninh mbuo maaic nzengc ninh mbuo nyei jaa-dingh, lingh ndeic, biauv, zorqv ninh mbuo nyei zinh nyaanh bun dongh ninh mbuo nyei muoz-doic, fai dorh mingh bun guoqv jaa dorh mingh tengx mienh jomc mienh. Liuz jiex liuz maiv buatc Ziouv daaih, zoux bun ninh mbuo ganh naanh yiem butv zoih nyei mienh benx mienh jomc mienh, maaih lingh maaih ndeic maaih biauv, benx youh hiaang caux tov nyanc nyei mienh, zoux bun camv mienh ziouc tuix ninh mbuo nyei sienx fim. Aengx mangc gauh daaih fatv deix mbuo, se yiem 1992, yiem Gau^li Guoqv, maaih dauh fin-saeng nyei mbuox heuc Ronald Wayland. Naaiv dauh fin-saeng gorngv 29, 9 hlaax, 2011. Mv baac ziangh hoc jiex liuz, maiv buatc Ziouv daaih. Ninh aengx gorngv Ziouv daaih nyei hnoi aengx suiv jiex mingh 27, 5 hlaax, 2012. Mv baac ziangh hoc jiex liuz, yaac maiv buatc Ziouv daaih. Mienh muoz-doic aac, naaiv se jaav leiz nyei fin-saeng. Mbuo maiv maaih ziangh hoc, mbuo kungx gorngv i dauh naaiv hnangv, gorngv taux dongh ninh mbuo dingc nyei ziangh hoc gorngv Ziouv daaih. Mv baac Ging-Sou mengh mengh gorngv, Ziouv daaih nyei ziangh hoc maiv maaih haaix dauh hiuv. Se gorngv haaix dauh gaamv dingc ziangh hoc gorngv Ziouv daaih nor, wuov dauh se njaaux jaav aqv. Heuc mbuo oix zuqc mengh baeqc yaac sienx wuonv. Tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh yie caux meih, yaac baav jienv yie caux meih, bun mbuo haih sienx wuonv Ziouv Tin-Hungh, mangc dingc Ziouv Yesu zoux gorn-ndoqv yaac zoux dunh yunh nyei sienx fim, maiv zeiz sienx baamh mienh nyei cong-mengh fai guai qauv. Da'nyeic ginc, mbuo oix zuqc fingv jiez daaih yaac ging jienv hnyouv zuov Ziouv. Ziouv nyei waac yiem Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa da'hmz zaang, yiem da'feix mingh taux da'betv yiemc, gorngv mbuo se benx yiem njang nyei mienh. Mbuo zoux nyei sic guei lungh hnoi zanc, maiv zeiz guei lungh muonz zanc nyei mienh. Weic naaiv heuc mbuo maiv dungx njormh, maiv dungx hnangv diuv nquin nyei mienh. Daaux nzuonx oix zuqc ging jienv hnyouv, oix zuqc fingv jiez daaih, oix zuqc gunv jienv ganh. Ziouv gorngv heuc mbuo maiv dungx njormh, se maiv zeiz gorngv mbuo nyei orv sin nyei njormh, mv baac gorngv taux mbuo nyei sienx fim, gorngv taux lingh wuonh nyei jauv. Ei mbuo samx mangc daaih, ih jaax hnoi maaih camv mienh njormh yiem sienx fim nyei jauv nyei. Ziouv gorngv, Ziouv oix daaih nyei hnoi, yiem naaiv lungh ndiev oix haiz mborqv jaax nyei fienx. Naaiv guoqv caux wuov guoqv mborqv jaax, naaiv fingx caux wuov fingx doix-dekc. Maiv daan mbuo naaic, yiem naaiv lungh ndiev yaac maaih domh wuon baengc cuotv daaih. Se gorngv mbuo nyei sienx fim maiv zeiz benx njormh nyei mienh, mbuo haiz mborqv zaangc nyei fienx caux cov cuotv daaih nyei domh wuon baengc naaiv, mbuo za'gengh sienx dingc gorngv Ziouv daaih nyei hnoi taux fatv aqv. Mv baac mbuo buatc maaih camv mienh haiz mborqv zaangc nyei fienx, yaac ganh duqv seix jiex domh wuon baengc aqv. Mv baac ninh mbuo nyei sienx fim corc maiv gaengh fingv jiez daaih. Ziangh maengc caux zoux nyei sic zoux corc hnangv guei lungh muonz zanc nyei mienh nor. Yiem haaix gitv lungh ndiev, sienx liuz Ziouv Tin-Hungh aengx namx hnyouv njiec yaac maaih nyei. Mv baac ih jaax naaiv gitv lungh ndiev maaih naaiv nyungc mienh nor za'gengh camv haic. Maiv gunv yiem haaix norm guoqv, yiem haaix norm jiu-baang, mbuo buatc sienx Ziouv nyei mienh gunv zoux gunv namx jienv njiec. Maaih camv norm jiu-baang mingh zoux leiz-baaix kungx maaih mienh gox mienh hnangv, fu'jueiv caux mienh lunx mienh maiv maaih aqv. weic zuqc ninh mbuo haiz sienx Ziouv laaic maiv longc jienv. Yiem Matv^taai Sou 13 zaang 24 yiemc gorngv jienv mingh, naaiv se Ziouv Yesu gorngv nyei waac-beiv. Tin-Hungh daaih zoux Ziouv gunv mienh, beiv dauh mienh dorh mbiauh mingh haaz wuov ndeic. Maaih muonz zuangx mienh bueix m'njormh wuov zanc, maaih dauh ninh nyei win-wangv zorqv haih laengc mienh nyei mbiauh haaz zorpc jienv, ziouc biaux mi'aqv. Ih jaax hnoi maaih camv mienh nyei sienx fim weic laaix m'njormh, ziouc zuqc win-wangv zorqv ziex nyungc sienx nyei jauv daaih haaz zorpc jienv, zoux bun mbuo maiv haih zieqv duqv zien leiz, maiv zieqv duqv Tin-Hungh nyei njoux en ndongc haaix maaih jaax-zinh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, fingx jiex daaih maiv dungx m'njormh aqv, weic zuqc Ziouv daaih nyei hnoi taux fatv aqv. Oix zuqc ging jienv hnyouv yaac liuc leiz ziangx buangh Ziouv. Oix zuqc guangc ziangh hoc daux gaux caux Ziouv Tin-Hungh, zimh lorz Ziouv nyei eix. Oix zuqc siev jienv meih nyei ziangh hoc doqc Ging-Sou weic bun meih jaa hiuv Ziouv Tin-Hungh. Siev jienv ziangh hoc mingh zoux leiz-baaix weic bun meih nyei sienx fim jaa njiec nzungh ndo, jaa souv wuonv yiem Ziouv. Oix zuqc longc sienx Ziouv Yesu nyei hnyouv caux hnamv mienh nyei hnyouv zoux hlieqv njapv buang jienv ganh nyei la'kuotv. Maiv dungx bun maiv benx nyei sic, jaav leiz nyei sic haih nzemh duqv bieqc taux meih nyei hnyouv, lauz meih, zoux bun meih haih m'njormh, ziouc maiv faix fim taux Ziouv daaih nyei hnoi, ziouc maiv liuc leiz ziangx buangh Ziouv. Naaiv se za'gengh longc jienv nyei. Weic naaiv oix zuqc faix fim yaac gunv jienv ganh. Weic zuqc Ziouv gorngv mbuo se maiv zeiz yiem hmuangx, se benx yiem njang nyei mienh, se hiuv duqv yaac sienx dingc gorngv maaih norm hnoi Ziouv aengx daaih zipv mbuo, dongh sienx kaux ninh nyei mienh. Weic naaiv Ziouv kuinx mbuo yiem Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa da'hmz zaang yiem da'feix yiemc gorngv jienv mingh, Gorx-youz aac, meih mbuo maiv zeiz yiem hmuangx gu'nyuoz hnangv naaic wuov norm hnoi maiv horpc zuqc taux hnangv janx-zaqc daaih nor. Ziouv Yesu ganh gorngv mi'aqv. Ziouv nzuonx mingh Ziouv aengx daaih zipv mbuo sienx kaux ninh nyei mienh. Ging-Sou yaac maaih ziex norm dorngx gorngv, Ziouv oix longc douz buov qui, Ziouv oix mietc naaiv norm lungh ndiev. Weic naaiv mbuo sienx Ziouv nyei mienh, naaiv norm hnoi maiv horpc zuqc taux hnangv janx-zaqc nor, weic zuqc mbuo hiuv duqv yaac sienx dingc gorngv nziouv deix, zaih deix, maaih norm hnoi Ziouv ziouc daaih hnangv Ziouv laengz nyei waac nor. Weic naaiv mbuo oix zuqc za'gengh ging jienv hnyouv mbungh jienv zuov Ziouv, weic zuqc Ziouv daaih nyei hnoi se za'gengh zien yaac faatv haic aqv. Mbuo juangc jienv fei fangv i ginc jiex daaih. Da'yietv ginc gorngv taux Ziouv daaih nyei hnoi hnangv janx-zaqc nor, maiv maaih haaix dauh haih hiuv duqv Ziouv daaih yiem haaix norm hnoi, haaix norm ziangh hoc. Da'nyeic ginc se mbuo oix zuqc fingx jiez daaih, liuc leiz ziangx, ging jienv hnyouv zuov Ziouv. Ndaangc juangc jienv fei fangv mingh da'faam ginc, mbuo juangc jienv muangx yietc diuh nzung ndaangc oc. Oix zuqc mbenc ziangx weic zuqc Njoux Ziouv Yesu, weic zuqc ninh daaih nyei hnoi gengh taux faaux. Maaih hiuv lungh hnoi fai lungh muonz zaah, ninh daaih nyei hnoi hnangv dauh janx-zaqc nor. Mbuo Giduc mienh oix zuqc maaih cingv nzengc nyei, oix zuqc liuc leiz ziangx longx nzengc nyouh naaic. Zuov Ziouv Yesu aengx daaih nyei hnoi, dorh mbuo caux ninh nzuonx mingh yiem tin-dorngh. Yesu Giduc aengx daaih caux Ziouv yietc liuz yiem mbuo tin-dorngh. Yesu Giduc aengx daaih nyei hnoi, nzaatc wuic wuov zanc Ziouv yiem tin-dorngh njiec, daic mingh wuov deix caux jienv Yesu aengx daaih. Sienx wuov deix Ziouv hnangv daaih ziangh jienv. Ziouv oix ken jienv mbuo dongh sienx kaux ninh, yietc zungv faaux mingh yiem wuov buonv gu'nyuoz, yaac duqv buangh Ziouv yiem wuov ndaamv-lungh. Mbuo duqv caux Ziouv yietc liuz yiem wuov tin-dorngh. Da'faam ginc, mbuo caux jienv fei fangv gorngv taux Yo^en bun taux mbuo, liuz heuc mbuo laanh oix zuqc tengx laanh zungx qaqv. Yiem Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa da'5 zaang da'9 mingh taux 11 yiemc. Tin-Hungh ginv mbuo daaih maiv zeiz weic zoux bun mbuo zuqc ninh nouz. Ninh oix bun mbuo kaux Ziouv Yesu Giduc duqv njoux. Giduc weic mbuo daic. Hnangv naaic, ninh aengx nangh daaih wuov zanc, maiv gunv mbuo ziangh jienv fai daic mingh, ninh oix bun mbuo caux ninh yiem. Weic naaiv, laanh oix zuqc tengx laanh zungx qaqv, laanh tengx laanh ceix jiez daaih. Se gorngv yie sienx wuonv Ziouv, yie liuc leiz ziangx mbenc ziangx zipv Ziouv aengx daaih nor, yie zoux nyei sic haih tengx duqv dongh juangc sienx nyei mienh. Se gorngv mbuo mingh taux haaix norm jiu-baang, mbuo hiuv duqv maaih yietc laanh mienh, ninh sienx longx Ziouv Tin-Hungh, zoux bun mbuo dongh sienx Ziouv nyei mienh, mbuo yaac fih hnangv nyei maaih qaqv. Mbuo duqv haiz Meiv Guoqv mienh muoz-doic nyei sienx fim, haih tengx duqv mbuo camv. Ninh mbuo maiv zeiz kungx yiem nzuih nyiemc gorngv sienx hnangv, mv baac ninh mbuo zoux cuotv nyei sic daaih gormx lungh ndiev, bun camv norm dorngx nyei mienh duqv buatc Tin-Hungh nyei hnamv jiex ninh mbuo nyei ziangh maengc, jiex ninh mbuo nyei sienx fim. Maaih deix fin-saeng yaac siev jienv ziangh hoc daaih taux Taiv-Guoqv, Laauh Guoqv fai mbuo Janx-Zei Guoqv. Ninh mbuo daaih taux gorngv taux Meiv Guoqv sienx Ziouv nyei mienh zoux nyei kuv sic, za'gengh orn duqv yiem naaiv Janx-Zei Guoqv nyei sienx Ziouv nyei yietc zungv mienh muoz-doic, yaac fih hnangv nyei orn taux yie ganh camv gau, tengx yie nyei hnyouv fingv jiez daaih, tengx yie nyei sienx fim jaa njiec nzungh, jaa souv wuonv yiem Ziouv. Yie sienx gorngv yaac fih hnangv nyei tengx taux yietc zungv mienh muoz-doic, dongh duqv buangh hmien doix hmien, fai duqv muangx haiz ninh mbuo nyei waac, ninh mbuo nyei qiex zunh doz jiex dienx taaih, jiex Facebook fai jiex YouTube nyei jauv. Sienx gorngv ninh mbuo daaih mangc liuz mbuo, ninh mbuo nzuonx mingh yaac fih hnangv nyei dorh mbuo nyei sienx fim, mbuo nyei nyungc zeiv, nzuonx mingh orn hnyouv zuangx jiu-baang doic. Zien-zien nor, mbuo yiem naaiv Janx-Zei Guoqv nyei yietc zungv mienh muoz-doic, dongh sienx Ziouv nyei mienh, mbuo maiv gaengh zoux duqv cuotv haaix nyungc nyei domh kuv sic. Mv baac yie hnamv daaih mbuo maiv zuqc zoux haaix nyungc domh kuv sic ndongc haaix camv. Mbuo oix zoux nyei lorqc, mv baac mbuo nyei qaqv maiv gaux. Weic naaiv mbuo gunv sienx wuonv Ziouv Tin-Hungh, jienh mingh zoux leiz-baaix. Maaih deix yiem dorngx daauh hlaang, jauv kouv ndongc haaix, duih mbiungc jauv mbiaangc, mv baac maiv guangc zoux leiz-baaix nyei jauv. Naaiv se yietc nyungc domh kuv sic orn hnyouv taux dongh yiem Meiv Guoqv nyei mienh muoz-doic aqv. Maaih deix Tin-Hungh nyei fuqv, Tin-Hungh nyei hnamv liouc yiem Meiv Guoqv nyei yietc zungv mienh muoz-doic daaih, tengx bun mbuo maaih hnyouv qaqv ceix bun mbuo nyei sienx fim wuonv jiez daaih. Ninh mbuo nyei oix se oix mbuo sienx wuonv Ziouv, oix mbuo mouz dauh mienh nyei maengc ei lingh wuonh hlo benx domh mienh, haih souv duqv wuonv, aengx haih cuotv mingh zunh kuv fienx bun maanc mienh duqv hiuv taux Tin-Hungh nyei njoux en. Sienx gorngv yiem Meiv Guoqv nyei mienh muoz-doic yaac zanc-zanc daux gaux weic mbuo Iu-Mienh yiem naaiv lungh ndiev nyei ziex norm guoqv. Tov mbuo yaac daux gaux weic ninh mbuo, fih hnangv nyei daux gaux weic mbuo Iu-Mienh fingx yiem naaiv lungh ndiev nyei ziex norm guoqv haih hiuv taux Ziouv Tin-Hungh, zipv Ziouv Tin-Hungh nyei njoux en. Dongh naaiv aqv. Se gorngv mbuo zoux hnangv naaiv, se ei Ziouv nyei waac gorngv, naaiv se laanh tengx laanh zungx qaqv, laanh tengx laanh ceix jiez daaih. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc njiec mbuo naaiv. Hnamv jienv da'nyeic nzunc mbuo aengx duqv buangh jiex yiem naaiv dienx taaih. Tov Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv, ceix baengh orn, ceix njien-youh bun meih mbuo yietc zungv dongh muangx dienx taaih nyei mienh. Bun yie sienx wuonv yie maiv longc hluotv, maiv gunv cuotv haaix nyungc sic, maiv gunv hnyouv zoux gauh haih oix daaih, bun yie maiv haih gamh nziex. Tov Ziouv tengx yie maiv dungx la'ngopv, maiv gunv Ziouv mbuo njoux yie, maiv gunv yie oix zuqc diev jienv kouv, bun yie za'gengh kouv Ziouv. Maiv gunv deic-bung za'gengh njongc haic, tov tengx yie sienx duqv wuonv. Cuotv seix haic yie, Ziouv, tov Njoux Ziouv tengx yie hnyouv henv kouv Ziouv. Maiv gunv mienh gong sienx Ziouv nyei mienh, kungx ei jienv hngongx nyei jauv, bun yie hiuv dingc Ziouv nyei cong-mengh, yaac hiuv duqv Ziouv yiem jauv. Tov Ziouv tengx mbuo dauh dauh sienx longx, maiv gunv cuotv haaix nyungc sic, mbuo cingx daaih haih yiem naaiv baamh gen hnangv deix.